Þetta voru tveir erfiðustu vetur sem ég hef upplifað hér bara sem ég kom hingað. Þetta var svo snjóþungt og þetta var svo mikið kuldi að stundum á milli vakta þá voru bara vjarallan alltaf ganga og trukkarnir var alltaf látið ganga og það var bara einn maður hafður á vakt við að keyra þetta til skiptis. Sko, samgöngur voru náttúrulega mjög erfiðar á vetri til. Hér vorum við bara alveg langt inn í Afdal. Þeir kölluðu þetta stæðasta frystihús í heimi á sínu tíma því að þarna er alltaf norðaustan rok, sko. Í meira en hálfa öld hefur Reykjavík verið raflýst. Rafmagnið er orðið svo sjálfsagður hluti af lífi Reykvíkinga og raunar nær allra landsmanna að okkur hættir til að gleyma þeim mikla þætti sem rafmagnsveiturnar eiga í daglegu lífi okkar allra nema þá helst er eitthvað bílar eða reikningarnir koma. Þumalputtaregla varðandi íbúafjölda Reykjavíkur er sú að á 20. öld að þá stóð íbúafjöldin í tugum þúsunda í sömu tölu áratugurinn, þannig að 1910 eru Reykvíkingar 10.000, 1920 20.000, 1930 30.000 og þar fram til götunum. Þannig að vöxturinn er gríðarlega ör og eðlimálsins samkvæmt að þá olli hann mjög miklu álagi á allt stoðkerfið, á innviðina, raforkukerfið þar með talið. Og aldrei var staðan verri en á árunum í kringum 1950. Sérstaklega í kringum hátíðarnar, þegar að öll lýsingin er í hámarki, eldamennska, fjölskyldan sendi í bað og allar dælur hitaveitunar kyrðar á sama tíma. Og þá þurfti ítrekað að grípa til aðgerða, eins og að skipta hverfum Reykjavíkur upp og skammta orku á einstökum tímum, fá húsmæðra kennara til þess að halda erindi í útvarpið og kenna húsmæðrum hvernig ætti að elda jólamatinn með sem svona orku sparnitnustum hætti, til dæmis með því að sjóða kartöflurnar á Þorláksmessu og svo rétt skerpa á þeim það leiti sem að steikin var að fara á borðið. Það var föst regla í miður. Á gamlársdag þá sló og á aðfangadag jóla þá sló alltaf út rafmagninu í Reykjavík. Í upphafi 7. áratugarins þá var þessi tími mönnum enn í fersku minni. Þó að það stemdi ekki í sama orkuskort og verið hafði þarna í byrjun 7. áratugarins, þá var það orðið mjög aðkallandi þarna árin í aðdraganda Búrfellsvirkjunar að styrkja orkukerfið, að auka flutningsgetuna og fá meira varaafl. Þegar þessi ákvörðu var tekin að byggja Búrfell, þá voru eiginlega tvær meginleiðir sem komu til greina. Við þurftum að virkja fyrir okkar almenna markað á Íslandi og annarkvort var að fara leið margra smærra virkjana eða fara í eina stóra virkjun. Menn reiknuðu þetta fram og til baka á niðurstaða þeirra sem gerst ekki var sú að það myndi borgar sig að fara í eina stóra virkjun. Það er að segja ef kaupandi fengið strax að stórum hluta orkunar. Almenni markaðurinn byggist upp á mjög löngum tíma þannig að það var raunverulega ekkit vitið því að fara í einhverja stóra virkjun bara fyrir almenna markaðinn. Og það hefði aldrei fengist lán til slíkra framkvæmda á alþjóðlegum mörkuðum. Og hér var eitt feiknarlega miklu í því að finna kaupanda og það var eiginlega á þessum tíma ekki um hann að ræða en álbræðslur. Það var eini stór notandinn sem var eiginlega í myndinni og ofan á varð að það kom inn álbræðsla sem vildi kaupa orku hér og það var gerður samningur það og þá var hægt að fara á stað með virkjununa. Og það var raunverulega skilyrði Alþjóðabankans að slíkur samningur lægi fyrir áður en þeir samþykktu að veita lán í þessa framkvæmd. Til þess að Ísland fengi fjárveitingu í þessa virkjun þá var Alþjóðabankin að ráða miklu það hver væri hönnurður. Og sá hönnurður varð að hafa
þeirra samþykki fyrir því að geta staðið fyrir svona verkum. Og Harsa Engineering sem var í Chicago, þeir voru eitt af þeim fyrirtækjum sem hafði þessa viðurkenningu Alþjóðabankans og var ráðið hingað til þess að hanna þessa virkjun. Og á sama tíma var að fara að undirbúa formlega stofnun nýs orkufyrirtækis, Reykjavíkuborg, kom sterkt inn í þetta því hún var með sogsvirkjanir á sínum snærum, en ríkið hefði þó smá saman eignast helming sogsvirkjana ef ég man rétt. Og þær voru síðan felldar inn í þetta nýja fyrirtæki og stofnað fyrirtæki Landsvirkjun sem tók til starfa 1. júli 1965. Kannski má segja að mesta sérstaða þessara virkjunar sem slíkrar er að hún er í jökulvatni og þegar að þessi virkjun er ákveðin þá er það í fyrsta sinn sem að jökulvatn er virkjað til raforkuvinnslu í heiminum. Og því fylgdi ákveðin vandi því að það var ekki mikil og jafnvel engin reynsla ákaflega margar lausnir sem þurfti að útfæra. Erfiðasta dæmi í því var í sambandi við að fleyta ís í rennandi vatni. Því að ísflot í jökulvatni er mikið vandamál því að hann er svo fljótur að mynda stíflur. Og það voru þá starfsmenn í svokölluðum eftirlýsturni uppi við Þjórsá sem fylgdust með ísrekinu og lögðu mat á hvort að það væri að verða það mikið að það þyrfti að gera sérstakar ástafanir. Við erum stödd hérna í ísgæsluturninum og þetta var alltaf verið að kalla ísakot. Það fer á stað einhver jaki að jakar og þeir fara á hann næsta og þrepi og enda svo hérna í miklu magni. Það er bara einfaldlega það að það bara stíflast. Það er ekki flóknar en það. Ef að þeir eru mikill ísinn, þá gerist það að stöðin stoppar. Það er ekki vatn. Og það voru hönnuð sérstök mannvirki hér, ísmannvirki, uppi við inntakið. Vatninu helst hreinu átti að hleypa inn að vélinni. Og svo kom ísinn og hann var náttúrulega efstur í efsturrás og átti að hleypa honum framhjá þessu lokumannvirki og niður í farvegi árinnar aftur. Og svartsýnin var mikil hjá mörgum jafnvel mönnum með talsverða reynslu af vatni. Ég man þetta orðinu grunnstingull sem er eitthvað fyrirbæri sem myndast í vatninu, ís sem hleðst upp. Og það voru miklar fyrirsagnir í þjóðviljanum að grunnstingullin myndi gera Búrfellsvirkjun gjörsamlega óstarfhæfa. En það var líka þá til þess að menn lögðu meira á sig til þess að aflaþekkingar sem ekki var til áður. Þannig að síðustu árin sem að þetta var rekið þá bar ekki mikið á því að ísrek hefði áhrif til tafa. Þannig að það lærðist mikið af því. Það var mikil hreyfing á fólki. Þegar ég kem hérna, þá ég starfsmaður númer 1700. Og ef ég man rétt, þá held ég að farið yfir 3000 starfsmenn sem komu hérna að þessari framkvæmd. Einhvern tíðan töldust okkur til að vinna þetta 40 konur og að jafnaði svona 800 menn. Karlmenn. En mest var þarna sumarið 68, þá fór þetta alveg í 1200, í smá tíma. Þá bjuggu menn í tjöldum.
Þetta er einstakt í byggingarsögu og allri vinnu sögunni fyrir utan að síldarævintýrið á Siglufirði og annað þess áttar. En hér það stóð í ákveðin tíma á sumrun en þetta er margra ára prósett með svona margt fólk hér í óbyggð. Þannig að þetta er stórt mál þannig líka og lærðist margt af þessu bæði fyrir stéttafélögin og verkmennt almennt. Þetta hefur auðvitað líka áhrif út í þjóðfélagið, segir sig sjálf. Ég veit ekki hvað við vorum margar í ræstingunni, það ég sem við höfum verið mest að varst í 8 eða 10. Þetta var bara ótrúlegt af húsu sem þurfti að fara yfir og það var náttúrulega allstaðar sandur þarna, það var ekki stingandi strá og barst mikið inn og fauk inn ef að veðri var þannig. Og svo náttúrulega gengu menn mis vel fóru kannski bara inn allt á stífulónu, þannig að það var nóg að skúra og skrúpa. Og það var hvert einasta herbergi þrifið á hverjum degi, jafnvel þó að svæfi þar inni menn. Maður leddist bara Það þótti nú, það er gott viðskiptatækifæri að selja mönnum gosdrykki og annað. Bæði Kaupfélag Ánesing og Kaupfélag Höfn settu upp útibú hérna. Ef maður gat ekki borðað hádegismatinn, þá fór ég gjarnan út og keypti mér bara nokkur rá egg og drekk úr þeim. Ég byrja hérna 1968 og eins og þá var hálfblankur og var að byrja að búa og vantaði pening. Hér var þetta að fá fullt af peningum. Ég var bara hérna bílstjóri á gánabíl hérna og kranabíl hérna. Hífa menn hérna inn í göngum og svona. Það sjálfsögur alltaf gána gerði þér alltaf hættuleg. Þú veist aldrei hvernig það getur skeð eitthvað í göngum. Þau geta fallið saman og hrun. Maður hugsaði ekkert svoleiðis, hvort það hættulegt eða hvað. Og aldrei fengi innilokunarkennd í eins og margir sem að fara inn í svona göng. Fá innilokunarkennd og geta ekki verið inn í göngum. Fegnast þeir eru að koma út og komast jafnvel ekki inn aftur. Það var ekki konna þessi borvagnar og þetta eins og við komið í dag þetta. Það var alltaf handbúrum. Það var röf fyrir kallana sem voru að bóra. Menn gera eitthvað ráallarinn svona tryggingafræðilega ráallarinn hvað munir margir farast í slysum við svona verkefni. Ég held að það veri gert ráð fyrir að það myndi fara þarna 12 manns. Því miður. Þá fórst einn. Það var mjög margir hérna hættulegi vinnustæður og innan svæðisins. En ég held bara að menn hafi verið meðvitaður það og farið varlega. Farið að setja reglum og passa sig. Svo er skemmtilegt til þess að hugsa á þessum árum. Að þá lítu margir svo á að það væru síðustu forvöð að nýta vatnsaflið vegna þess að kjarnorkan væri þessi nýja tækni handan við hornið sem að myndi ryðja öllu öðru úr vegi. Að öll álver framtíðarinnar yrðu knúin með kjarnorku en ekki vatnsafli. Það var mikil ofur trú á kjarnorkunni. Menn voru ekki búin að fá þá reynslu eins og síðar kom upp hvað kjarnorkunni fylgdi. Það var engin vafa á því að kjarnorkan eins og þá lá fyrir, hún var ódýrari. Og þetta tók á sig þær myndir að menn ætluðu til að mynda hér heima að setja upp litla kjarnorkustöð í Vestmannaeyjum sem átti að sjá eyjamönnum fyrir rafmagni til lýsingar og hitta húsin og jafnvel að eyma sjó sem neysluvatn fyrir eyjaskeggja. Sá kjarnakljúfur sem að var nú komið tilboð í, hann hefði líklega verið settur upp
á þeim slóðum sem að fóru undir hraun í Heimaeyjagosinu og hefði gert það eldgos jafnvel enn áhugaverðara heldur en það þó varð. Þessi sjónarmið, þau koma mjög oft upp í umræðunni á þessum tíma og þá er vitnað til erlendra álfyrirtækja sem stjórnvöld voru í viðræðu við að álverið í Straumsvík yrði síðasta álver í heiminum sem knúið yrði með vatnsafli. Þetta er sko 69 í júlí sem ég kem hingað og þá var verið að loka túrbínuhúsinu á vél númer 1. En það var svolítið kostulegt umhverfi að koma inn í hér því að hjá verktakanum og útlendingunum sem að þar réðu þá eiginlega var umsögnin sú íslenskt verkafólk og sérstaklega fagmennina að það væri lítið sem ekki tækt að nota þá annað en í snatt. Þar starfa ég með Svíum sem höfðu yfir umsjón með samsetningunni. Við fundum mjög fljótlega að við vorum ekki alveg jafnir þeim. Þeir vildu nota okkur sem svona aðstoðamenn. Það voru Þjóðverjar hér frá Krúpp með harðar yfirlýsingar að hér væri ekki til suðumenn. Síðan voru þarna Japanir sem fylgdust með vélarsamsetningu og rafalarsamsetningu og þeir urðu einhvern veginn meiri vinir okkar Íslendinganna heldur en Svíana. Og það leið ekkert langur tími að við settum kröfur það að við innum þarna til jafs og það var svo gert með fundarhöldum landsvirkjunar. Menn komu að þeim fundi og það eftir það þá batnaði nú það samstarf allt saman. Það þurfti heilmikið til þess að efla trú á því að við hefðum fólk sem að gæti gert þetta og væri fyllilega samanburðarhæft við aðra góða fagmenn annars staðar frá. Einnig svo var náttúrulega Finnar og Þeir voru svolítið bráðari. Já, þeir voru svolítið bráðari. Það kom fyrir að þeir dróðu upp nýfa þeirra var að vera að drekka á brennivín og halda svona partíu. Já, þeir kunnu einhvern veginn að nota á þannig að þeir voru ekki að nota það til að drypa menn heldur. Það er í spá. Heldur þannig á þeim að bara stóð ótturinn út. Það voru bara milli síðan og hinnanar. Og svo var Lucy-hátíð. Þetta var bara sænskur siður og það var sem sagt eitthvað svona kerti og stemming og svo ball á eftir. Það var nú upp frá þessari Lucy-hátíð sem við höfum verið saman sem að var í byrjun desember 68. Já, ég náttúrulega hér uppalinn og já, ég veit það ekki, það einhvern veginn kom lítið annað til græna heldur en að setjast hér að. Það var vinnu að hafa hérna inn í virkjurinn, þegar maður þurfti ekki að kvíða því að geta séð sér farborða. Já, þetta hús hafði verið uppálega í Dýrafossvirkjun, þetta er danst einingahús, flutt síðan í heilu lagi upp í Búrfossvirkjun, þar sem það gengdi sínu hlutverki sem íbúðarhús á byggingartímanum. Og sem sagt, við keyptum það þarna fyrir skyldusparnaðinn, þegar keyptum okkur og fluttum það hingað og byggðum svo við það setna svona einhvern tímann 82. Efnahagslega hafði þetta mikil áhrif, þetta setti nýjar stoðir undir atvinnulífið. Menn höfðu lengi haft af því áhyggjur hér að atvinnulífið væri of einhæft. Sjávarútvegurinn var vissulega og er öflugur en svipull er sjávarafli eins og segir. Og efnahagslífið fylgdi mjög gjarnan þessum sveiflum sem að verði sjávarútvegi upp og niður. Þetta tímabil miðjan 7. áratuginn er mikill uppgangstími í íslensku atvinnulífi. Sérstaklega í sjávarútveginum og þó einkum í síldveiðunum sem skiluðu mjög miklum tekjum og sköpuðu mikla vinnu.
Enda var það þannig að þegar framkvæmdir við Búrfellsvirkjum byrjar að þá var það oft vandamál að fá fólk til starfa. Og það hefði verið rætt það að þegar að framkvæmdir færu í fullan gang að þá yrði mögulega að grípa til þenslu sláandi aðgerða til þess að koma í veg fyrir að það illu ofhitnun í hagkerfinu. En þá gerist það sem að engan hafði órað fyrir að síldin hrynur. Og því fylgir kreppa, fjölda atvinnuleysi og ýmis vandamál í efnahagslífinu. Og þá kom sér vel að þessi framkvæmd sem sumir höfðu talið að myndi verða hagfræðilegt vandamál varð óboðslega mikilvæg búbót og mjög erfiðum tímum í íslensku efnahagslífi. Þannig að það var mjög mikilvægt að fá fleiri stoðir undir okkar gjaldeyrisöflun og undir okkar efnahagslíf og þess vegna var þetta mjög kærkomið að fá svona fyrirtæki af þessu tagi inn í landið. Í ausandi rigningu er orkuverið líkt inn annan maí 1970. Vélar þess eru stöðvaðar eftir næstum eins árs reynslutíma. Það var auðvitað stór stund þegar að fyrsta vélin í Búrfelli var sett í gang. Kristján Eldjárn, forseti, hann þrýsti á hnappinn og menn biðu milli vonar og ótta hvort vélar dynurinn færi ekki að heyrast og allt færi í gang sem gerðist. En svo gerðist þetta meira því að þremur dögum síðar byrjaði Hekla að gjósa. Og þá var verið að gantast með það að Kristján hefði leið með því að ítta á hnappinn sett Heklu í gang að þau bara tekið svolítið langan tíma fyrir strauminn að komast alla leið yfir í Heklu. Þetta var dálítið ógveikjandi tími, sko, þessi. Það varð allt svo kolsvart, sko. Og það bara var þykkt lag á öllum þökum og náttúrulega bara eins og teppi yfir jörðinni. Auðvitað fór maður að hugsa þegar maður var í þessu myrkri, það var alveg dimmt. Þá fór maður að hugsa hvernig leið íbúinu sem hérna voru með kerti eða grútalampa vissu ekkert hvað var að gerast, sáu ekkert og vissu bara af anskotanum og öllu slíku. Þetta hlýtur að hafa verið alveg skelfilegt fyrir það fólk. Og það var verið með alls konar ágiskanum hvað bara gengi á og Gunnar kom inn og sagði það bara að byrja Herkulsljós. Nei, það gat ekki verið honum og bara Það var eitt að taka niður í honum en þeim datt jafnvel í hugða getur verið heimsendir. Það var eiginlega frekar heldur en Heklugos. Það var nú svo merkilegt. Þannig hagaði til á gosstöðvunum í Skjólkvíum að þanga var tiltölulega auðvelt að komast á bifreiðum. Þetta var kallað túristagos, enda mátti þér fram í sótti aka fasta hraunjaðrinum og virða fyrir sér eldsumbrotin úr lítilli fjarlægð. Umferðin þarna fyrstu dagana eftir að gosið hófst var meiri en veikbyggðir vegirnir þoldu. Urðu þeir fljótlega eitt forarsmat. Svona var umhorfs austur þar fljótlega eftir að umferðin að gosstöðvunum hófst. Menn ræða oft Búrfellsvirkjun í tengslum við svona efnahagssögu og iðnaðarsögu landsins. Menn gleyma því oft að virkjanarsagan íslenska og hún er nátengd samgöngusögunni. Vegna þess að allar virkjanarframkvæmdir þær fela í sér nýjar áskoranir í samgöngumálum. Með hverri virkjuninni þá stækka vélarnar, stækka túrbínurnar sem þarf að flytja á vegakerfinu. Það koma nýjar og enn stærri vinnuvélar og alltaf kalla þetta á nýjar framkvæmdir, nýjar vegatengingar, stærri brúarmannvirki og þar fram eftir götunum. Ég held að þetta hafi gjörbreytt öllu á þenn tímapunkti. Ég var laðin nýr vegur og nú svo náttúrulega var hér byggt félagsheimilið fyrir það sem að inn kom
af virkjunni og þetta náttúrulega var mikið lyftistöng fyrir sveitafélagið. Með framkvæmdinum við Búrfell gerist það líka að stór hluti landsins opnast hreinlega í fyrsta sinn fyrir almenningi, svæði sem höfðu í raun verið lokuð vegna samgönguleysis. Ég man þegar ég kom hérna fyrst og þá fannst mér þetta rosalega mikið leiður. Það var bara allstað hvers sem maður leit, bara auðn. Það hefur verið sá þarna mjög víða lúpínu. Hún farin, það komin íslenskur bara frumgróður í staðinn, birki, grávíðir. Og síðan hefur plantað mjög mikið að trjám, þannig að það gjör ólíkt landsvæði að koma þetta núna, heldur en var þá. Menn spyrja sig oft, hvers vegna var ekki virkjað fyrr í Þjórsá? Og vísa þá til þess að strax í upphafi 20. aldar voru komnar fram virkjana hugmyndir, Einar Ben og aðrir slíkir fjárfestar. En ég vil svona spurningunni við og segja, hvernig gat þetta gerst þó þetta snemma? Vegna þess að framkvæmt að þessari stærðagráðu í upphafi 20. aldar á Íslandi, hún hefði að öllu leiti verið í höndum útlendinga og alveg óljóst að hvað miklu leiti þekkingin hefði orðið eftir í landinu. Og í framhaldinu þá eru allar virkjanir eftir þetta. Þær eru mannaðar að miklu leiti af Íslendingu. Bæði vélarsamsetning og svo byggingarverktakar. Það sem kannski fylgdi þessu, það kom meira sjálfstraust í ákaflega stóra hópa fagmanna. Við vorum nefnilega með mikla minnimáttakennd alltaf. Við höfum kannski lengi verið alltaf gagnvart útlendingum. Ég held að hún hafi minnkað stórlega við það að við komumst inn í framkvæmda vinnu að þessari stærðagráðu. Ég er ekki að segja menni að farast að móti, en menn verða að treysta á sjálfa sig. Það var svona landnema hugsunarháttur í kringu þessa framkvæmda alla. Svona pæjónýr hugsunarháttur og það skapaði mjög skemmtilegan anda og skemmtilegt andrúmsloft í fyrirtækinu og í kringum alla þessar framkvæmdir. Og oft verið erfileika etja þá voru þeir bara til þess að sigrast á.